Ali hakkoo boyindi n ɲe, comme connexion maŋ beteyaa fereŋ, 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 Gambia loŋ, m be a la wo ɲaa le. Yoo, bii n lafita n niŋ ali ye kacaa bii, meŋ keta n na National Assembly keeɲaa ti. National Assembly election be keriŋ bii teŋ, n ŋa a loŋ ne meŋ be keriŋ bankoo kaŋ jaŋ. M be diyaamu la moolu ye, m be funti la moolu ye, ali n kana pati kuu juubee, Gambianoolu, ali funti, ali ye kartoo faa UDP dipiteelu ye. Wolu le si ali ɲaa fita noo, m baadiŋolu. Gambianoolu, m be bataa meŋ kono, fo ali maŋ a loŋ baŋ? Ntelu la ɲiŋ taa, n na yaayoo, n na meŋ je Gambia kono, n ŋa a loŋ ne, m be meŋ fo kaŋ ali ye. Woto, ali m be Gambia bee funti, n ŋa make sure, on the 9 n na kartoo faa UDP dipiteelu ye. Kaatu meŋ be keriŋ bankoo kaŋ, ntelu bota bankoo la saayiŋ saayiŋ ne, n na Gambia bee ye a je saayiŋ ne. Bari daa wo saatee wo saatee, president kabiriŋ kampaɲoo waatoo, moolu ye meŋ waasi kaŋ, hani saayiŋ, i be wo kuu kiliŋo waasi kaŋ. Jiyo, booroo, lopitaanoo, siloo. For over 22 years, so 57 years, Gambia la problemoo be jiyo, booroo, lopitaanoo, aniŋ siloo. Hani saayiŋ. Saŋ wo saŋ i taata kampaɲoo la, saŋ wo saŋ Gambia, ɲiŋ ne mu n na problemoo ti n ka meŋ fo. Still there is no solution. Gambia, ali n kana mistake. N na Barrow la dipiteelu sende dipitee buŋ kono. Ala maŋ Gambia tanka la wo la. Ali n na funti n na kartoo faa UDP dipiteelu ye, because ntelu funtita n na ɲiŋ too meŋ ke teŋ, ntelu funtita n na UDP dipiteelu mennu tomboŋ. Wallahi, dipiteelu le mennu ka a fo ko, niŋ ali ye vote in, i be ali ɲaa fita la le. A hamoo be i la le, a londoo be i la, a ŋaniyoo be i la. Bari niŋ ali mistake, ali ye kartoo faa UDP dipiteelu ye Gambia, m be bankoo duŋ la jaŋ. Sunkaroo fele a siita, moolu be jaahaliriŋ. Niŋ i dunta marisee kono bii, i ka a fo hani, sunkaroo maŋ sii foloo. Sunkaroo siita le. Bari kodoo buka soto Gambia bii teŋ, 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 teŋ. Moo bee be jaahaliriŋ, dimbaatiyoo bee be jaahaliriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Mennu ye kartoo faa Barrow ye, i ko i ye a nimisa le. Bari nte maŋ soŋ, m maŋ a nimisa, i ye i tawu le. Because moolu funtita le ka a fo i ye. How many years? N ko i ye niŋ ali mistake ta ali ye kartoo faa Barrow ye, a te beŋ na. I maŋ danku. IEC ko Barrow winta suuɲaaroo kaŋ. Within 1-2 months rek, moolu ye complain kaŋ. Complainoo be keriŋ. Woto n na meŋ fo ali ye, kampaɲoo fo a maŋ ke baŋ? Niŋ n ko ali ye tukuŋ fanaŋ, dipitee beroo faa, ali kana Barrow fayi, Barrow dipitee le, ali ye beroo fayi Barrow dipitee le tukuŋ fanaŋ. Hani saayiŋ m be noolu to de, ali kana beroo fayi i ye. Because Barrow dipitee moo te jee meŋ competenta. Selection i ye a ke muŋ kaŋ? Through tribal line. Bari a maŋ ke londoo ti de. Barrow dipiteelu, noppali waafulaalu bee le be i kono. Doolu ye noppali waafu le. Doolu maŋ tara daal, doolu te dookuu faŋo la, 419 doroŋ, i be wolu la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Barrow ye wolu nominate ka i ke a dipitee. Woto ali n na hakkiloo tu. Ntelu ye yaawoo meŋ ke Gambia, n na ɲiŋ funtoo meŋ ke Gambia, ɲiŋ na deputy party leader, Hajia Yamseka. Wallahi, n ɲaa ye meŋ je, aniŋ n ka meŋ moyi Gambianoolu la, n jikita ka a fo ko falindiroo be soto la le ɲiŋ National Assembly election o. Aduŋ inshallah, wo be ke la le. Because Gambianoolu ye a loŋ ne, m be tooroo meŋ kono, m be bataa meŋ kono, m be ɲankatoo meŋ kono, n ŋa a loŋ ne. I felenti ye a daŋ tukuŋ fanaŋ. Maafiyaalu le mu i ti, i buka koree kuu la. Bari ali kana i danku. I be feeroo bee ke la le, ka make sure i la dipiteelu ye win. Bari Gambianoolu, ali baŋ par, ali kana soŋ. Niŋ ali sonta, niŋ ali sonta, 5 years jamfata le de. 5 years jamfa baata le. Woto, ali na funti on the 9, na karteo fayi Yellow ye. We are the only solution. Yellow is the only solution in this country. Ali kana i bula, meŋ diyaata i ye i ye a ke. M bee le denta ɲiŋ bankoo la, moo maŋ fisa moo ti jaŋ. Kuu doolu be keriŋ, m be funti la le. We challenge them. Bari kuu wo kuu naata i ko haa, Ala kiitaa ke, Ala, moolu le ka karteo fayi, Ala buka karte fayi de. Hadamadiŋolu le ka karteo fayi. Ala nene maŋ jii naŋ a be karteo fayi la moo ye. Niŋ i je jaŋ ne, during their selection, i dammaa le Sonko meŋ ke, i ye fitinoo meŋ ke, fo doolu kafu NPP farata fula le ti, maa fo ali be a kalama baŋ. Ntelu te a boloŋ kono, ntelu be a kalama le. A maŋ mee m bata jee. Bari niŋ i ko everywhere, nte Dawda Ndiŋ, UDP député si win noo jee le. N taata Dawda Ndiŋ, UDP député si win noo jee le. A baseete, a tumannate, a kantorate, a wullite, a jaarate, you know, a kiyante, ɲoomite, UDP député si win noo Dawda Ndiŋ. Ntelu ɲaa ye meŋ je ɲaato. Ɲaa ye meŋ je, ali n kana jii foofu. N si win noo le because a si ke Gambiyaŋolu ye karteo fayi le, bari i ko i nimisata le. N na funtoo ɲiŋ, alhamdulillah, a keta kayira ti. Kabiriŋ waati miŋ na ɲiŋ deputy party leader be siloo kaŋ, n taata n na buuɲaa soto le, n na horomoo soto, and then a fanaŋ keta ɲaatonkoo ti, ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ ko alhamdulillah, a ye party leader represent le perfectly. A ye a loo dulaa faa le, kaatu niŋ a be siloo kaŋ, n farata Dawda Ndiŋ, janniŋ ate ye domoroo ke, a ka a make sure le, nte le ye domoroo ke foloo. Janniŋ a ye laa, a ka a make sure le, nte le ye laa dulaa soto foloo. Musu keebaa ɲinnu, Aji Yam Ndaw and Yabo Gay, ali na duwaa Sima Jata kendeyaa la. These are the kind of leaders Gambia needta meŋ na. Musu keebaa ɲinnu le tewo siti le, ɲiŋ wuloo kono be kandiriŋ ɲaameŋ niŋ, kandoo be keriŋ ɲaameŋ niŋ, niŋ i be duŋ na niŋ i be bo la, niŋ i be seli la niŋ i be jii la. Without no complaint. Nante i la keebaa be ɲaameŋ, niŋ a maŋ ke Gambia kuu ti bii, saayiŋ nte tara ɲinnu be siiriŋ suwo kono. I be siiriŋ AC koto, walla meŋ na. Bari Gambia kuwo le ye funtindi banta. Niŋ i taata, n na bankoo bee ye a je. Bari alhamdulillah, n ka meŋ moyi moolu la, alhamdulillah, kuu loŋ meŋ ye a loŋ ka a fo ko jiikewoo be jee le, ka a fo ko n na candidateolu be naa siyaa la National Assembly. Gambiyanolu faŋolu ye a loŋ ne meŋ be keriŋ. Because I for one, nte baataa la n faŋolu la, nte mu Sandunkoolu ti. Sandoo tiɲaata i bulu le. Ntelu la sandoo tiɲaata i buloo kono le. Saayiŋ feere te i la. Saayiŋ i ka meŋ ke saayiŋ, saatee doo be jee, ka a fo a ye Kuwonku. I ye wolu promise ambulance la juuna le before presidential election o. I ye wolu promise ambulance la. So, kunuŋ koo le, i be ambulance kuwo to, i ye moto kotoo doo le saŋ. I ye injinoo ke a kono, i ye a baloo bee muu, ka électricien kumandi, ka a dadaa, i fele i ye a samba, ko i ka a samba Kuwonku le, Sandu. I ko ambulance le mu wo ti. Because jiki te i bulu jee, NPP Sandu, i farata fula le ti. Bii teŋ teŋ, n na député, alhamdulillah, meŋ keta Honorable Mohamed Bah Hadara ti, chance be a ye le, a si win noo le anyhow. Because NPP jee, independent ɲiŋ, wo le ye semboo soto hani NPP la kandidiroo faŋo ti at the moment. Because NPP la kandidiroo meŋ be jee, ka a fo meŋ Ibrahima Jaiteh, Sandunkoolu ko i maŋ a loŋ. And then Sandunkoolu, n baadiŋ Sandunkoolu, m be diyaamu Sandunkoolu le de, because nte mu Sandunkoolu ti. Ali n na hakkiloo tu, n na député meŋ soto Mohamed Bah Hadara, n niŋ a maŋ ɲoŋ soto Sandu kono, ali n na tooɲaa fo ɲoo ye. A ye katakuwo meŋ ke Sandu, a ye dookuwo meŋ ke Sandu, a ye baadiŋ cekoo meŋ ke Sandu, alhamdulillah. Woto ali kana soŋ, ali ye ali la diamondoo faliŋ neefiŋ jaaroo la. Ali kana soŋ. Musa Drammeh, n ŋa a loŋ ne saayiŋ teŋ, a be Sandu le saayiŋ teŋ. Because kabiriŋ a taata, a ye kuwolu koroosi, a ye a loŋ ko Sandu, wo tiɲaata i bulu le. Musa Drammeh siteeta le. A maŋ tara Barrow fee to saayiŋ de. A be Sandu le at the moment. Woto m be a fo la a ye ko Honorable Musa Drammeh, Sandu has decided that Mohamed Bah Hadara is going back to parliament. No doubt about that. M be GDC-nkoolu kontoŋ na Sandu ka i tontu ka i jayi, i felenti laata ɲoo kaŋ niŋ i be dookuwo la, kabiriŋ i la kansuloo, Foday Kamara and the team, ka i tentu, ka i jayi, n si a fo nak, itelu le ye n na campaign faŋ spearhead, because itelu le, kuwolu be itelu le faŋ bulu faŋ. Niŋ a juubee sandu UDP niŋ GDC i be dookuwo kende baalu la jee. I ye coalition kende baalu daamuta jee, meŋ ka a fo ko n jikita niŋ kartoo fere Dawda niŋ wiiw doroŋ, Mahon na moo ti. N be diyaamu la NPP nkoolu ye sandu, n be m buloo liki la kale, n be a fo la i ye ko, ali ye meŋ to moolu ye a loŋ ne. Bari a te work la sandu. N baadiŋ sandunkoolu, niŋ meŋ naata ali la domoo, ali taa loŋ. Feŋ wo feŋ de ko mansakundaa le naata le. Wallahi, ali a muta ali la domoo, ali ye taa ali la keesoo kono, sansaŋo kono, ali ye a fayindi nenemunkoo to. Kaatu, yes, nene député soto nuŋ, Mohamed Mahanera, meŋ ye a loŋ ka a fo ko Gambia, niŋ a jaŋo be jee, i be a konti la kiliŋ kiliŋ. Saayiŋ fo ali soŋ na ka ali la député faliŋ baŋ? N na doolu le soto before ate. Bari wolu nene maŋ feŋ ke jee. Lodoo lemu, footballoo. Lodoo, footballoo. Wolu doolu faŋo be jee, niŋ i taata, niŋ i winta i taata, i buka je fo niŋ karta fo ka naa sii, i ka ɲuŋ i la kuru kataatoolu la, i be yele saatewo kono, i be dii la moolu la ko haa, you know, i buuɲaa be jee, i lafita le ka loo dukuŋ fanaŋ pour que, way. Ate kana soŋ wo la, duniyaa tambita wo le la saayiŋ, ali kana soŋ moo ye a miira i maŋ fahaamu. A si ke, you know, ite faŋo fahaamutoo faŋo ti. Ŋa a loŋ ne sandunkoolu te soŋ na wo la. N baadiŋ sandunkoolu, ali kana soŋ wo la. Ebrahima Jaiteh, ate Dawda neŋ sandu ko i maŋ a loŋ. Sandunkoolu ko i maŋ Ebrahima Jaiteh loŋ. Nte faŋ kundiŋo, nte maŋ Ebrahima Jaiteh loŋ de. I ye a loŋ nte ye a loŋ muntoo le? Sandu Development Association. N na last congress, i ko i ye ate le tomboŋ, i ye a ke president ti. Bari moolu faŋ ka n ɲininkaa, joŋ Ebrahima Jaiteh ti, joŋ Ebrahima Jaiteh ti. I ko ɲankuyinkoo le mu a ti. N ŋa a moyi wo ɲaa le. Bari moo jamaa ka ɲininkaaroo ke, ɲiŋ Ebrahima Jaiteh mu jumaa le ti? Bari Ebrahima Jaiteh fanaŋ naa ɲaa sandu, wo moo kumpa, wo le ye a kindi divisionoo keta jee, i farata fula ti. UDP nkoolu, ntelu la sandu siraŋo la, ntelu ye wo bondi le nak. Fo so, ntelu ye wo bondi le. So, ali a kata, ali fanaŋ la siraŋo bondi, komi sandunkoolu ye siraŋo bondi ɲaameŋ. Inshallah. Wulli fanaŋ, mennu mu n siiɲoolu ti, Wulli West, n na sister Tida Kijera, a fanaŋ, a be dookuu baa ke kaŋ Wulli, n be duwaa la a ye, Alamaa fanaŋ ye siraŋo ɲiŋ win. A be dookuu kende baa ke kaŋ jee, a be UDP balundi kaŋ Wulli, a be UDP semboo londi kaŋ Wulli, a be UDP la agenda yitandi kaŋ Wullinkoolu la, anduŋ Wullinkoolu be a dankoo kaŋ ne. Kaatu moo bee ye a loŋ ne Wulli mu meŋ ti nuŋ before. Bari bii i taa Wulli bii. UDP is everywhere. Woto, ka Tida tentu ka a jayi. Party tentu ka a jayi. You know, a contest this parliamentary election. Because without the party, you can't hear her campaign for UDP. Because n taata jee le, because n taata jee le, n niŋ a ye meeting kiliŋ ke jee, a la constituency ka, stadiyo to mu Konkundiŋ. Wo luŋ ɲaa ye moo je. Wo fanaŋ koolaa ntelu naata fo Bansaŋ, n niŋ party leader benta jee, party leader fanaŋ taata jee le. Wo niŋ a ye meeting soto Gunjur Jega, Gunjur Kuta, something like that. Bari n na moo meŋ je wo to, wo ye a yitandi ka a fo ko, Tida be dookuu la Wulli. A be dookuu la Wulli. N na duwaa rek, a be kata kuwo meŋ na, Alamaa win na jee. N bota wo to, n taata Tumana, n na Honorable Foday Drammeh, n faŋo tooma, kee kende baa, a ye dookuwo ke Tumana. A ye dookuwo meŋ ke Tumana, alhamdulillah. Tumanankoolu ko, i maŋ moo je i si i la karteo dii meŋ na, niŋ a maŋ ke Honorable Foday Drammeh le ti. N be a tentu la, n be a jayi la wo kaŋ. Because n na meeting meŋ ke jee, n na moolu meŋ je, aniŋ n na kumakaŋolu meŋ moyi, alhamdulillah, wo ye n konoo faa le. N jikita ka a fo ko, sabaa ɲoota la wo dulaa to, wo siraŋo mu a la siraŋo ti. Ka Tumanankoolu bee tentu ka i jayi, Kenebankoolu baŋ, Sara Mamadi, na meeting kuwolu le to, mennu ye a loŋ ka a fo ko alifaalu diyaamuta, musoolu diyaamuta, pour waati meŋ na i ye i la député elect, a ye faasaa meŋ ke i la. So, i ye a kii meŋ na, a wo ke le. Hani saayiŋ i hamoo lemu tukuŋ ka a murundi National Assembly. And then, inshallah, itelu fanaŋ ko, i laahidoo taa i ye ko, i be wo ke la le. Ate ɲanta meŋ ke la, ate wo ke le, ite la dookuwo meŋ ti karta kesoo ka a dii a la, ka a murundi wo National Assembly kono tukuŋ. And then i ko, inshallah, i be wo ke la le. N bota jee, n taata Kantora fanaŋ. Daamiŋ ye a loŋ ko n na boss faŋo taata jee, meŋ keta Mohamed Fati ti, niŋ i ko UDP Media, Mohamed Fati ɲolu le mu. Ka Mister Fati kontoŋ, ka a tentu, ka a jayi, n be a fo la a ye ko, a ye a baraka. Boss. Ouais. Ala ki, bari la, a funtita. Gɛnɛ na wa. A funtita le. A meeta. Sorry, I'm on the video. So, n be a fo la Kantorankoolu ye ko, i ye a baraka. Bari waati taa. A ye dookuu kende baa la jee, moo faata ɲiŋ na dookuu Gambia, wo UDP, moo te wo ɲininkaa la. I be wo kaŋ ne all the time. Aduŋ n na meŋ fanaŋ je ɲaa la jee, Kantora, bii le boyita le, a boyita le. N na meŋ je ɲaa la Kantora, bii le boyita le. Kaatu Kantora, Kantora divide-ta baake le. A divide-ta baake le. Kaatu Kantora niŋ a mira, independent be jee le, GDC be jee, NPP be jee, UDP be jee. Woto, n baadiŋ Kantorankoolu, dookuwo be i bulu le. Niŋ i ye i la homework ke, i la dookuwo ke, silaŋo ɲiŋ n si a bondi noo le. Kaatu, i fa difference baa le be jee. Garawol, GDC bota wolu, Garawol mu saatee baa le ti Kantora. Bii le Tunkara be jana faŋo la, independent be other side. Mohamed Fati be other side. Woto Kantora, n si silaŋo ɲiŋ win noo le. N be a win na le faŋ. Jiki be jee le. Mohamed Fati, wolu na meeting meŋ ke jee, n na a ke jaa le Same Madina. Woto moolu funtita baake le. I ye moolu bendoŋ, alifaalu funtita, i ye moolu bendoŋ, i ye kumoo meŋ fo jee, a ye n sewo. Parce que ko bii le i ye i jamfaa le, kabiriŋ waati meŋ na UDP ye Bile yita i la. I bambuta Bile kooma le, i ye a faasaa, i ye i la karta kesoo dii Bile la. Bari Bile ye meŋ fo itelu ye, hani kiliŋ te jee a ye meŋ ke. I be kamfaa la kaŋ baake. Musoolu diyaamuta. I ko niŋ a naata i ye a kumandi faŋ puru a ye dankuu la, a buka a ke. I ye i la problemolu fo a ye, i la garden problemolu, koloŋ kuwolu, siloolu, Bile feŋ te jee a ye meŋ ke. A buka i danku faŋ. I ko woto, ite te i la kartoo fayi la wo ye koteŋ. Niŋ n bota wo to, n naata Basse constituency, bari n ka a fo ko, Haji Suwane be wolu to, Haji Suwane fanaŋ mu katalaa baa le ti. Basse, wo be a bulu le. Inshallah. Wo n na meeting ke a loŋ haari le, moolu funtita, keebaalu funtita, i diyaamuta ka a tentu ka a jayi. Hani president ye a tootiɲaa ɲaamiŋ, walla president ye kuma fo a la kuwo to ɲaamiŋ. Moolu believe-ta ka a fo ko politikoo lemu doroŋ, President Barrow la, bari wo maŋ ke Haji soŋo ti. Haji mu dindiŋ kuluriŋo le ti, a ye horomoo soto, a ye buuɲaa soto. Bari tooɲaa, a ka wo fo le de. A ka wo fo le de. I faŋolu le ye wo fo. I ko aduŋ niŋ a kumata doroŋ wiiw, moo te jee, Haji Suwane, wo le winta. Basse fanaŋ independent be jee le, NPP be jee. So jee be jakasiriŋ ne. Haji be jee. Jakasoo be jee baake. Wo n jikita silaŋo ɲiŋ n si a bondi noo le. N na ɲiŋ taamoo n na kuu jamaa le je ɲaa la. Kuu jamaa le je. N na kuu jamaalu le moyi. Because meŋ denta politikoo, because politikoo waatoo m be wo le to. Anduŋ niŋ i be politikoo waatoo to, niŋ i funtita every day, i ka kuma le moyi, wonta i ka kuma je. Bari n futata Dawda ndiŋ, wallahi. I la kumoolu ka ɲiiɲaa, i la kumoolu ka beteyaa. N na candidatoo keta seeworiŋ, aniŋ jikoo keta seeriŋ. Woto, ka saatee moolu bee tentu, n taata Dawda ndiŋ, i ye buuɲaa niŋ horomoo meŋ dii moolu la. Alamaa Ala kana wo jikoo baŋ n teema. I ye a ke UDP la kuwo le kaŋ. M be a fo la i ye a baraka, ka i tentu, ka i jayi. Kata kuwo meŋ i ye a ke moolu ye kabiriŋ waati meŋ na, i ye moolu jiyaa. Hani kunuŋ, m be Brikama kunuŋ, Alhaji S. Dabo yaa, moolu diyaamuta, fo moo fula soto be i jointa Alhaji Dabo la campaign teamoo kono. I niŋ Alhaji S. Dabo be campaign la, APRC moo fula. I ye i faŋ yitandi, i diyaamuta. I ko itelu hami kuwo be ke la meŋ ti, APRC UDP coalition. APRC UDP coalition. N ŋa a fo ali ye politikoo, there is no permanent friend and permanent enemy. Wolu ye a loŋ ka a fo ko, itelu ko i ye Gambia le je. I diyaamuta kunuŋ, i ko itelu ye Gambia le je. Ɲiŋ maŋ ke parti kuu ti. Alhaji S. Dabo, a la palaasoo, a ye a faa le, i ye a ke meŋ na jee, i ye a loŋ ne ka a fo ko a be a ke kaŋ ne, a ka a ɲaama le. So niŋ a wulita tukuŋ fanaŋ, comme a be mandat doo ɲiniŋ kaŋ tukuŋ fanaŋ, i be a faasaa la le. Politikoo te a jana. And then i be see, i ko fanaŋ, i be seewoo la, i be lafi la. After this election, APRC UDP rally baake. N ko APRC UDP ɲolu lata ɲoo kaŋ. Jembol challenge na. Woto, future be UDP la le. N na message meŋ m be a dii kaŋ moolu la, i be a moyi kaŋ ne. Comme ko n jawolu le kara doroŋ, i ye a misinterpret. Bari Gambiyaŋolu be lamoyi kaŋ ne saayiŋ, meŋ fo kaŋ. Because before parliament, before presidential election o, n funtita i kaŋ ne n ko i ye ali kana kartoo dii ɲiŋ na. Niŋ ali ye kartoo dii ɲiŋ na, bankoo be koleyaa la le. I ye a je le. IEC ye a announce ko a winta le. Wuliyaa le faŋo mu wo ti, a maŋ ke tooɲaa ti. Bari Barrow winoo niŋ saayiŋ teema. I ko Barrow winoo niŋ saayiŋ teema. IEC ko Barrow winoo niŋ saayiŋ teema. Gambia ka arrière baake le. Arrière ko le busa kooma. Ɲaato de. Moolu ka avance ɲaato, bari itelu ka arrière kooma le. Woto saayiŋ ali la carte ka wo nafaa le, because i ka carte fo le pour i la life improve. From stage to stage, from stage higher. Bari jee, ite carte wo fayi, ite buka taa, i be a santo fo i ka jii dinkoo kono. I be jii la doroŋ, i be jii la doroŋ. Gambiyaŋolu, fo ali ye carte fayi wo le kamma. Woto, a maŋ tambi hani saayiŋ. Ali ye beroo fayi UDP député le. Niŋ ali ye beroo fayi UDP député le, Barrow te a sawoo soto noo la, a te ali la kodoo suuɲaa la, a te, you know, a te tapalaa duŋ noo la, a te kodoo sika noo la ka a dii a la musoo la free, a te kuntaŋyaa kuwolu ke noo la free. Kaatu kuu wo kuu a be a ke la, a be taa député buŋ. Niŋ député ye a jiibee ka a fo ko, a ɲiŋ kuwo meŋ a be a to, kuu tilindiŋ te, i te a proof la. Bari niŋ ali mistake ta, ali ye carte wo fayi ali la ɲiŋ député kataatoolu ye. Grade 9 niŋ grade 6 député. Ali be a ke la teŋ ne. A daa ye noonu. Because i ka lafi wo moo siifaalu le la. I la sélection ali ye a jiibee. Mennu competent ta, i ka wolu drop le. Incompetent, i ka wolu le taa. Busi kay wolu kay wo. Niŋ Barrow ko meŋ ye lande kanate, a be laa la le, a ye kanate. Niŋ a ko meŋ ye lande siŋo kuntu, a be laa la le, a ye siŋo dii a la, a ye a kuntu. Kaatu wo be a je la ka a fo ko, ate la londoo maŋ a sii wo parliament kono. A be a loŋ na ka a fo ko a la londoo maŋ sii in that parliament. Barrow be lafiriŋ wo député siifaalu le la. N si continuer, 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 continuer. N te baŋ na. Député mennu ye a loŋ ka a fo ko, wallahi, doolu danta grade 9 ne. Doolu niŋ i be Angale fo kaŋ, during their nomination, mennu faŋo be kooma, i ka i kuŋo le jimi. Wo doolu ka bori camera faŋo, because i buka lafi camera loo i ko. I buka lafi camera faŋo loo i kaŋ faŋ. Kaatu i ye a je le ko, ite be kandeeroo meŋ be a kaŋ, cannot even speak English. Kaŋo meŋ ye a loŋ ka a fo ko, ite bi taa wo National Assembly, i diyaamu, i la moolu, you know, i la moolu tooleeyaa la, i la moolu sula kuwo, bankoo sula kuwo. I le buka wo kaŋ fo noo. No one. Billahi wallahi Gambia. Daa le karte fayi Barrow la moolu ye. Ɲinaŋ ne ali be a je la National Assembly muumune. Kabiriŋ a siŋo loo député bundaa doroŋ, a keta muuminewo ti. A te diyaamu la moo ye koteke. Fo niŋ a be sayi la. Bulu wulindoo. Fo. Ali kana beroo fayi moo ye, meŋ ye a loŋ ko i te a represent noo la correctly, nafaa te a la. I falaŋ. Karte fayi moo ye, meŋ ye a loŋ ko a si i la haajoo ke noo. A si diyaamu noo i tooleeyaa, a ye bankoo defend, a ye a la tundoo defend. Niŋ a la tundoo ye koleyaa kuu soto, a faŋo ye sambutoo duŋ, a ye taa jee, a ye jaa ɲaa la. Bari ali ye karte fayi moolu ye, minnu ye a loŋ ka a fo ko, wolu maŋ ali haaju faŋ. Wolu maŋ ali haaju, i buka ali juubee le faŋ. Hey, wolu la haaju te ali la kuwo to. Ali ye booroo soto, ali la haaju te jee. Ali ye angiri soto, ali la haaju te jee. Ali la gaadinoo bita, ali la haaju te jee. Ali ye jio soto, ali la haaju te jee. Ali domorita, ali la haaju te jee. N ko, wolu be i la pooso, wolu kabuloolu wulita doroŋ, wolu ka taa le. Moo buka wolu je koteke. Fo ali lafita député siifaa la baŋ? Tundu jumaa lafita wo député siifaa la? Ali karte fayi moolu ye minnu ka a fo ko, wallahi, billahi, i si loo noo Gambia ye, i ye loo i la tundoo ye, i ye loo i la saatewo ye. Bari statue National Assembly member maŋ lafi wo la. I la siiriŋ doroŋ, i la booroo be ɲaato. National Assembly member for where? I ye i buloo wulindi. Meŋ ye i sii jee, i maŋ wo faŋo loŋ faŋo. I maŋ wo faŋo loŋ. Wo be ɲaadii le? Niŋ n mistake te ɲinaŋ, niŋ n mistake te ɲinaŋ, kaatu nte doolu je wolu, NPP député doolu be jee. Billahi, noppali waafulaalu be jee le. Noppali waafulaalu be i kono le. NPP député. Ɲiŋ koona sob bitiki nintiyolu be jee le. Village 419 fanaŋ be jee le. Village 419. Many ka, moolu be i bulu. Soko nte la doo faŋo wo. Ne wala, ate a sa le kamare Barrow faŋo la time. Ne ba ko, Barrow ye meeting ke a la tundoo kaŋ. I ye dindiŋolu toolaa Barrow la. I ko Barrow ye 100 dollar bondi puru a dii Obama la. A tun ko lost. Moo meŋ ka moolu la 500 kafu ɲoo ma, wonda saatee musoolu la keme kemoo kafu ɲoo ma. A ka a fo i ye ko haa, n na projet doolu soto gaadinoo to. Wonda n na projet doolu soto. Bari saatee musoolu, moo mundiŋ keme keme. Wo noo kodoo ka lost. Ite ye 100 dollar dii wo la. I ka wo samba moo ye. Wo be wo dii la wo la le. Ke. Wo bee be ke daali ko, ali ka wolu samba National Assembly. Ali la député buŋo. Waaw, ke. Wari represent, ali sonta wo la. Gambia, oh, Gambia. Wala ba warta. Moolu ye a loŋ meŋ be keriŋ. Gambiyaŋo neenoo le faŋo feeyaata. Gambiyaŋo neenoo feeyaata baake. Kuma te kuma kuntaŋ, n maŋ meŋ fo ali ye before election. Moolu diyaamuta ali ye, ka diyaamu ali ye sodati, somandaa wulaa, media, radio to, WhatsApp, everywhere, every social media, moolu diyaamuta, diyaamuta fo i bataata. Moo ye dookuwo bula naŋ diaspora ke naa puru ka ɲiŋ kampaɲoo ke, ka diyaamu naŋ baadiŋolu ye jaŋ. N maŋ moyi. Minnu ye karta kesoo waafi Bɛdi Fayoo waatoo. Wo kodoo le. Wo doolu fele bii, siniŋ walla siniŋ mu sunkaroo ti. Wallahi, i maŋ taa noo marisee to puru ka feŋ saŋ. Wo le te i bulu. Ali kana soŋ i ye naa i ye ali nene. Ɲiŋ ka feŋ wo feŋ diyaa ate la, ate le taa mu. Mansakundaa maŋ feŋ soto. Ali la naamoolu. I ka juloo meŋ taa ali tooleeyaa la. I ka a tu i ka ali nene wo le la tuŋ, i ye a dii ali la. Ali ko haa, mansa le ye ɲiŋ dii n na. A ye muŋ ne dii ali la? A ye muŋ ne dii ali la? Hey, ali na ɲaa yele. I ye luulu loŋ, nte ye luulu loŋ. I naa i ko i be naani dii la nte la. N be soŋ na wo la le baŋ? Gambia, ali na wuli. Niŋ n sonta, i le meŋ kuwo to, i ye wo soto jaŋ. I moo majority soto National Assembly. Moo saŋo ko. Moo saŋo Senegal. Moo daa si wo to. Kaatu Gambia maŋ ke solution ti wo to. Gambiyanoolu, ali naa banku UDP ko, UDP le mu ali la party ti. I la agenda, a bee mu ɲiŋ bankoo la kuwo le ti. I be kuu wo kuu to, ɲiŋ bankoo la kuu i be wo le to. Why? Moolu ye a fo ali ye. Kuma te kuma kuntaŋ, n maŋ meŋ fo ali ye before the election. Ite loo foloo, Dukare, loo foloo, to kandiri ba. Kuma te kuma kuntaŋ, you know, moolu ye meŋ fo ali ye campagne waatoo, diyaamuta ali ye, n na kuwo bee fo ali ye. Bataa meŋ be n kaŋ, n faŋo le ye a sii n faŋ ma de. Moo maŋ a sii n ma de. Taa marisee to bii. Taa marisee to bii. Kuwo be marisee to bii. N tambita Latrikunda marisee to saayiŋ saayiŋ ne. So n be complain na. Bagaasi dafa seer, bagaasi dafa seer. Ɲiŋ mafia government, wallahi, niŋ m maŋ ɲiŋ ne bondi Gambia jaŋ, bagaasoo be tu la seeri la doroŋ, ntolu jinnoo la. Bagaasoolu, wolu be taa kaŋ santo doroŋ. Niŋ i ye feŋo saŋ bii 10 la, saayiŋ i be tara ko 150, dasini 10, dasini 10, i ye a saŋ wo la senendi 10, senendi i ye a je ko 5 dalasi. I ye a saŋ 5 dalasi la, wo soomoo i ye muru jee, i ye a fo i ye ko 8 dalasi. I ye muru jee soomoo to, i ye a fo i ye ko 10 dalasi. A taata, a ka seeyaa wo ɲaa le. And then this government is not doing any effort. Sunkaroo be keriŋ ɲaameŋ niŋ, sunkaroo feŋ naa kaŋ, bari fo ali ye i maakaŋ moyi baŋ. Feŋ te i bulu i ye meŋ dii ali la. Sukuru te i bulu, maani te i bulu, tulu te i bulu, feŋ te i bulu i si meŋ dii ali la. Wo te i la. Wuloo si kuruyaa ɲaameŋ niŋ, a la ɲiŋ koyoo, i ka wo fo le. Yaya Jammeh waatoo, sunkaroo kono a ka sukuroolu dii jaŋ ne. Fo wo maŋ ke baŋ? Yaya Jammeh ka sukuroolu dii jaŋ ne, a la waatoo. Muŋ ne ye wo faliŋ bii? Muŋ ne ye wo systemoo faliŋ bii? Because na mansakundaa corrupt government ne be jaŋ saayiŋ. Very corrupt. Very corrupt indeed. They are all corrupt. Woto Gambianolu, now is the right time na ɲaa yele. Kana soŋ moo ye i nene siiɲaa fula. Aduŋ ɲiŋ ne be kuu tabi kaŋ. Niŋ n sonta i la wo moo taa. He. Woto, nte meŋ, now is the right time. Gambia diaspora, Dawda, moo Dawda ne, ali funti, ali na n na baadiŋ call. N na inform ka a fo i ye ko, i kana karte fayi ɲiŋ moolu ye. I karte fayi UDP députélu ye. Wolu le be i ɲaa fita la. Wolu le be loo la i la jambandi kuwo la. Wolu le be loo la i diŋolu la karaŋ kuwo la. A kendemaa de. I la baluu kuwo. Bankoo bolu le sondomoo to. Bari ɲinnu, bankoo be ɲinnu buloolu to. I meŋ soto ka a domo rek. Woto, ali m bee na moolu communicate. Woto, ali m bee na moolu communicate suu. Ka a fo i ye ko, karte kesoo meŋ be naa fayi kaŋ teŋ, i ye a make sure i ye a dii UDP député la. Wolu le mu député meŋ si i ɲaa fita noo. Niŋ m bota wo to, bii meŋ be keriŋ Gambia jaŋ, moo bee ye a loŋ ne meŋ be keriŋ. Meŋ keta Momodou Sabally la kuwo ti. Sabally, Gambia diŋ kende baa le mu, fondinkeo le mu. Bari before bii ye sii, moolu ye a fo n ye, a ko n ye ko, n doomaa, n ko a ye naamu. Ko n ye Sabally la ɲiŋ case. No. A maŋ laa ɲiŋ moolu la. N ko a ye ko ɲaadii, n ko a ye no. N ko a ye ite hani la wo la. Bari a ye n call le bii. A ko n ye ɲaadii fo m maŋ a fo i ye. N ko a ye yaafa n ye le bro. N ko a ye tooɲaa la. Tey, ɲiŋ mansakundaa, anything connected with UDP, they don't like it. I te soŋ na a ye survive faŋ. Ɲinnu niŋ i ye UDP kumoo fo ɲinnu ye, i ka i jusoo le jani. And the UDP is here to stay. I ye a miira, itelu bota UDP le. Before NPP, it's UDP. President Barrow, i hakkiloo tu. I la mansayaa UDP la sika. I ye a laa i buloo kono. You do nothing. I maŋ feŋ ne ke. M bee ye a je jaŋ ne. I ye muŋ ne ke? I la campagne moolu le ye a sponsor. Moolu le ye i buloo muta i ye i londi. I ye muŋ bataa ke UDP ye? Je, i maŋ joo a bete maa la fo i ŋaniyoo ka parti ɲiŋ faa. Ite ko i taata. I la suwo bondi. Ite funtita. Ntelu be jee le. Haa. Ite la suwo loo, i ko i funtita le. Ntelu meŋ fanaŋ be n na suwo kono, n faa la suwo kono, i naata i Ite taata tooɲaa le mu. Bari hani saayiŋ ntelu be faa suwo kono hani saayiŋ. I la ɲanto i bi taa faa suwo. Bari niŋ ntelu fanaŋ sonta, ntelu mennu be faa suwo kono, ntelu sonta, ite wo faa suwo tee. I la suwo looriŋ koolaa. Wo be ke dafarindiŋ kuruɲaa baa le ti.